miks ma rattaga sõidan, kuigi peaks videoõpsi loengud pidama? Sest loll küsimus. Loomulikult sellepärast, et vormis püsida, keha treenida. Ja ilukirjanduse lugemisega on tegelikult täpselt samamoodi. Kui me loeme süvenenult, eriti ilukirjandust, on see tõhus ajutreening. Kui ma pidevalt, regulaarselt loen, siis see arendab aju täpselt samamoodi nagu jalgrattaga sõitmine, jooksmine, jalgpalli mängimine vormib keha. Võime mõelda näiteks nii, et ajaviiteks lugemine mõjub tervistavalt nagu jalutuskäik metsas või kepikõnd. Samas kui keerukamate romaanide või isegi luuletuste lugemine on juba tõsisem pingutus, siis muutub märgatavalt ka meie mõtlemisvõime, kuidas me maailmast, endast, enda sõpradest aru saame. Ja nagu paljud teist ilmselt teavad, kui pidevalt trenni teha, muutub see harjumuseks, tekitab tohutult hea enesetunde. Lugemine on suisa maagiline tegevus. Selle kasulike külgi võib jääda loetlema. No, toome mõne näite. Lugemine parandab mälu, keskendumis, kujutlusvõimet, aitab püsida vaimselt ärgas. Lugemine aitab ennetada kergemaid vaimse tervise häireid. Rääkimata siis sellest, et paraneb meie seoste loomis ja argumenteerimisvõime, kirjaoskus. Uuringud näitavad, et lugemine on ka võimas empaatiakool. Lugeja võib läbi elada teiste inimeste elu, sukelduda teistesse aegruumidesse ja nii mõista paremini teisi, aga mis ehk veelgi olulisem, ka ise ennast. Saada teada, kes te olete. Kui juba ilukirjandusteos endale nähtavaks teha, enda omaks teha, ei tasu teiste tekstidega üldse muretseda, siis suudate paremini teadustada, kui teega manipuleeritakse või näiteks teid armastama hakatakse. Tänases esimeses loengus sooviksingi teile anda mõned nipid, kuidas lugeda. Üritame vastata küsimusele, miks üldse lugeda. No tegelikult seda ma olen vist juba natukene teinud. Ja mis iseloomustab head, tõhusat lugejat? Millest alustada? Alustuseks peaksime paika panema ühe põhireegli, mida edaspidi arvesse võtta. See reegel on lihtne, paneme selle suisa kirja. Võtta mugav asend ja avatud hoiak. Sest ilukirjanduse lugemine pakub mõnu ainult siis, kui see pole tüütu kohustus või mingi rõve sunnitöö. Kui see ikka alguses peale mõtled, et no mis ma seda raamatut ikka loen, siis ei olegi võimalik naudinguni jõuda. Kui sul on näiteks eelarvamus, et mina siin olen idioot, siis hakkavad selle kursuse vältel kindlasti silma torkama ka idioodile omased tunnused ja kogu see jutt tundub kuidagi lollakas, idiootne. Kui sa aga mõtled, et minu jutus võiks olla mingisugunegi iva, siis küllap leiad siit mõne mõtte, mis kõrva taha panna. Nõnda on ka kirjandusega, kui mõelda juba lugemise alguses, et see romaan või luuletus või muusikapala või näidend või filmistsenaarium on mõtetu, siis vaevalt lugemine mingit intellektuaalset naudingut pakub. Nii et mugav asend ja avatud hoiak. Sest kui pole mugavat asendit, siis sõidaks nagu jalgrattaga, mille sadul on pool meetrit liiga kõrgel. Algus on tehtud, mis edasi? Hakkame lugema. Veel mitte, rahu. Soojendus võiks olla põhjalik. Enne lugemist soovitan ma teil kindlasti raamatut, teksti, luuletust, novelli, muusikapala, mida hakkate lugema, pisut nuusutada, tutvuda temaga, öelda tere, vaadata pealkirja, paksust, idioot, Dostojevski, nuusutada. Küllap saate võrdlemisi kiiresti aru, missuguse tekstiga on tegemist. Kas see on tarbetekst või ilukirjandus, kas on luuletus või romaan. Ja kui ma avastan mõne signaali, millega tekst annab mõista, et tema on ilukirjandus, et temasse tuleb suhtuda nagu ilukirjandusse, hakkame lugema näiteks aeglasemalt, tähelepanelikumalt, omas tempos, sageli korduvalt, näiteks luuletusi või muusikapalasid 2, 3, võib-olla 40 korda, kuni tekst on saanud enda omaks, kuni tekst on saanud minu sõbraks. Sest tõhus lugeja, nagu öeldakse, on üle lugeja.
Niisiis juba enne lugemist võiksime esitada soojenduseks mõned küsimused. Näiteks, miks ma seda teksti üldse loen? Mis on minu eesmärk? Kuidas oleks mõtekas sellele tekstile läheneda? Kui on luuletus, siis ma loen ju ühtemoodi, kui on romaan, siis teistmoodi. Kunas ja kus ma seda teksti peaksin lugema? Kui kiiresti või aeglaselt peaksin lugema? Millele tähelepanu pöörama? Ja kui neile küsimustele on vastatud, kui olete neile mõelnud, võimegi hakata lugema. Hakkame nii-öelda trenni tegema. Kuidas teeb trenni, aga tõhus, hea lugeja? Nüüd annaksingi teile mõned nipid või pidepunktid, mida võite arvesse võtta. Toon välja kolm tõhusa lugeja iseloomujoont. Esiteks, tõhus lugeja on aktiivne lugeja, kes astub teosega dialoogi. Esitab küsimusi, vaidleb vastu, polemiseerib, noogutab kaasa, jah, just täpselt nii ongi. Sest ilukirjandusteos ei saa ilma teieta hakkama. Just teie oma maailma kogemusega ehitategi tekstist üles poeetilise aegruumi. Seega, kui loete aktiivselt, võite olla enda üle uhked. Sellist maailma nagu teie ei suuda ükski teine lugeja maailmas sellest tekstist luua. Tuleb sünteesida loetud ja varasemaid teadmisi. See on minu maailm, mida ma lugedes teksti abil üles ehitan. Ega jalgpalli võistkonnas pole ka sellist positsiooni nagu paigal seise vääramängija. Tuleb ikka kaasa mängida. Mida võin ma teha, et olla aktiivsem lugeja? Neid viise on lõputult. Võin üritada lugeda erineva tempoga. Võin visualiseerida, joonistada tegelasi. Tegevusaega, tegevuskohta, lugeda valjult, lugeda vaikselt. Võin üritada jõuliselt seostada tegelasi enda sõprade, tuttavatega. Võin hakata intensiivselt teksti töötlema, leidma sünonüüme, antonüüme, sõnu kustutama, lisama, et näha, kuidas just see tekst minuga kõneleb. Võin teha tegelaste vahelistest suhetest skeeme, jooniseid, hankida lisamaterjali mõne sündmuse, nähtuse, ajastu kohta. Võin uurida tundmatute sõnade tähendust. Võin lugeda ebaharilikes kohtades, peldikus, õues, kase all, kaubanduskeskuses, garderoobis, kõndides, pargis ja nii edasi. Aga aktiivsel lugejal on üks hea abivahend. Umbes nagu jalgratas. Selleks on pliiats. Tasub teha märkmeid, kirjutada vastu, kommenteerida, suhelda raamatuga. Teiseks. Tõhus lugeja on paindlik lugeja. Vahel tahaks lugeda ennast unustavalt teksti sisse elades, aga vahel jällegi võtta distants, vaoshoitud, analüüsiv hoiak. Kõik sõltub eesmärgist, mida ma tahan saavutada. Kas ma tahan näiteks rattavõistlusel võita või lihtsalt mõnusasti treeningut nautida. Võib juhtuda, et eesmärk on leida mõni kindel fakt. Siis hakkab paindlik lugeja silmadega üle libisema, lugema selektiivselt. Alati ei pea kogu teksti süvenenult ahnitsema. Paindlik lugeja suudab lugeda eri tekste erinevalt. Meil ei ole mõtet ju lugeda ajalehe uudist ja näiteks Juhan Liivi luuletust täpselt samamoodi, sama kiirusega, sama eesmärgiga. Tegelikult nõuab iga tekst pisut erinevat lugemistrateegiat, lugemiskiirust. Seda, millele me lugedes keskendume. See ei tähenda muidugi, et ühel tekstil oleks üks ja kindel lugemisviis, kaugeltki mitte. Neid on sadu, tuhandeid, aga paindlik lugeja leiab enda jaoks sobiva viisi, kuidas seda konkreetset teksti lugeda. Kolmandaks. Tõhus lugeja teeb pause. Hea treening sõltub ju samamoodi puhkusest, taastumisest. Ei tasu üle treenida. Üle lugeda jällegi tasub, kui pidada silmas korduvat lugemist, aga liiga palju järjest lugeda jällegi ei tasu. Hea treening lõpeb samuti ju venituste painutustega. Pauside tegemine ei tähenda tingimata, et viskan vahepeal selle raamatu lihtsalt nurka. Ei, vastupidi, just pauside ajal töötleb lugeja informatsiooni. Võin loetule rahulikult tagasi mõelda. Hinnata oma arusaamist, varasemaid ennustusi ümber hinnata, muuta tähendusi, mõelda tekstist arusaamisele, selle stiilile,
selle väärtusele, mõelda tekstist edasi, tõlgendada, sest tõhus lugeja on ju enda suhtes samuti kriitiline. Pealegi, pauside, vahepealsete kokkuvõtete tegemine aitab näha teksti enda muutumisi. Hea kirjandusteos on sisemiselt dünaamiline. Isegi lühikese luuletuse puhul ei ole mõtet see kiiresti läbi lugeda ja siis öelda, mida see tähendas. Sest luuletuse siseselt leiavad aset muutused. Ükski väärt kirjandusteos ei ole staatiline. Kuusikus ei kasva ainult kuused. Ja? Kirjandus metsa sisenedes avaneb rikkalik maailm, mida avastada. Niisiis, võta mugav asend ja avatud hoiak. Ole aktiivne, paindlik ja tee pause. Siis saad paremaks inimeseks ja ajutreening on tõhusam. Kusjuures lugemine, nagu treening või toitumine, võiks olla mitmekesine, sest erinevad tekstid treenivad meie mõtlemisvõimet erinevalt ja pakuvad erinevat kogemust. Ei tasu ju iga päev ainult jalgrattaga vurada. Vahel võiks hantleid tõsta, vuti taguda, malet mängida, hüppenööriga hüpata või lihtsalt metsas jalutada. Kirjandusmetsa sukeldumiseks ja seal jalutamiseks võiks aga teada, mida see endast ülepea kujutab. Seetõttu üritamegi järgmises loengus vastata küsimusele, mis on kirjandus, mis on ilukirjandus. Aitäh vaatamast! Kui sulle video meeldis ja tahad selliseid rohkem näha, siis oleks harukordselt mõistlik ja harukordselt inimlik ja ka kirjanduslikult akseptaabel vajutada nuppu telli. Ja kui tahad videoopsi tegemistega kursis püsida, otsi meid üles ka Facebookis ja Instagramis. Kui teil aga tekis videot vaadates mõni küsimus või mõte, kui midagi jäi arusaamatuks või soovite millelegi hoopis vastu vaielda, siis kirjutage sellest kindlasti kommentaaridesse, sest võib-olla aitab see teisigi vaatajaid. Ja meie, videoopsi tegijad, vastame teie kommentaaridele.